Сайн байна, июлиин 23-да, шэнын 16-най үдэр, Ангараг одотой, Түмэрэй Махабадтай үдэр байна. Энэ үдэрнай баатар зүрхэтэй, шанга һанаатай хүндэ һүлдэ үдэр байна. Иимэ үдэртөө шэнэ юумэндэ ороходоо, гараад ябахадаа, нүхэрхэдөө, нүхэлсэхэдөө, ноёо һэлгэхэдөө, шэнэ байшан юумэ абахадаа, харгыда гарахадаа, газараа ажал хэхэдээ гэхэ мэтэ шухала буянта хэрэгүүдтэ һайн байна. Харин энэ үдэрынь бэреэ гэртээ буулгаха хэрэггүй. Энэ үдэрнай морин, нохой жэлнүүдтэ һайн, могой, гахай, бишэн жэлнүүдтэ муу. Энэ үдэр түрэһэн үхибүүн олон яряатай, эд зөөриеэ дүлдээхэ, хабаадаха. Харин энэ ойрын тойрондо юумэндэ абьяастай хүн болохо. Ивалгын дасанда зүблэр намжа моншог хурагдахань, үлөөнэй юун сагһаа үүлгэ хэжэ ябагты.